גיימיר לערנען קי"ט, לעילוי נשמת רבינו מרדכי ברבי חיים מאיר ורבי יחיאל ברבי יצחק. זאגט די גמרא אזוי, אונז האבן דא קי"ט עמוד ב' דא אונטן, האי מאן, די היינטיגע גמרא גיימיר לערנען, ס'איז סגולה, ס'איז אביסל, מען דארף עס לערנען ווייל ס'איז א הייליגע גמרא, אבער ס'איז נישט אזוי נוגע. זאגט די גמרא אזוי, האי מאן דטרקא חיויא, טאמער איינער האט באקומען א ביס פון א שלאנג, און ס'גייט אריין גיפט אין זיין גוף, און מ'וויל נישט אז די. דער גיפט זאל אים דערהרג'ענען, סאו מען וויל א וועג עס זאל ארויסקומען, זאגט די גמרא וואס זאל ער טון, זאגט די גמרא לייתי עוברה דחמרא חיורתא, זאל ער נעמען, זאל ער נעמען די עובר פון א ווייסע, פון א ווייסע דאנקי, און ער זאל נעמען א ווייסע חמור און ארויסנעמען די עובר, ארויסנעמען די בעיבי, וליקרעיה, ער זאל עס אויפרייסן, און אויפגעריסענערהייט, ווען די בעיבי איז אויפגעריסן, ולותביה עילויה, זאל עס ארויפלייגן אויף די פלאץ וואו ס'איז געווען די ביס, וואו די שלאנג האט אים אריינגעלייגט די גיפט, און זעט אויס האט א כח ארויסצושלעפן די גיפט. והני מילי דלא אשתכח טריפה, דאס איז נאר אויב די מאמע איז נישט טריפה, אויב די מאמע איז געווען טריפה, וועט נישט ארבעטן די, וועט עס נישט ארבעטן. פארציילט די גמרא, ההוא בר קשא דפומבדיתא, בר קשא מיינט זאגט רש"י, ער איז געווען ממונה פון די מלך צאמצושטעלן טעקסעס, מען פלעג אים רופן בר קשא, דער שווערע מענטש, ווייל דער מענטש פלעג פלעגט פייניגען, האט מען געגעבן א נאמען בר קשא. סאו ס'איז געווען דער מענטש בר קשא בפומבדיתא, דטרקיה חיויא, א שלאנג האט אים געביסן, הוו תליסר חמרי חיורתא בפומבדיתא, ס'איז געווען דרייצן ווייסע חמורים אין פומבדיתא, און קרעינהו לכולהו האט מען אויפגעריסן אלע, ואשתכחו טריפה, מ'האט געטראפן זענען געווען טריפה, מ'האט נישט געקענט טון די עצה עס ארויפלייגן אויף אים. איז הוה חדא בהאי גיסא דפומבדיתא, איז געווען איז געווען נאך א חמור נאך א ווייסע חמור אין די אנדערע זייט פון, זעט אויס פומבדיתא איז אריבער געלאפן א וואסער אינדערמיט, סאו ס'איז געווען די זייט און די זייט, סאו ס'איז געווען א אנדערע חמור ביי די אנדערע זייט פון פומבדיתא, און מ'האט געגאנגען זוכן שנעל ברענגען די ווייסע חמור כדי צו טון די די עצה, עד דאזלו ומייתו לה, ביז מ'איז אהין געגאנגען עס ברענגען, אכליה אריא האט א לייב אויפגעגעסן יענע חמור, במילא איז שוין די עצה אויך נישט געווען, און מ'האט געזען קלאר עפעס. אז די די לייב האט אויפגעגעסן די חמור כדי מען זאל נישט קענען מאכן די די רפואה פאר יענע מענטש. אמר ליה אביי, דילמא חיויא דרבנן טרקיה, אפשר האט אים געביסן א שלאנג פון די רבנן, מילא ווען איינער איז עובר דרבנן שטייט שטייט אז בייסט אים א שלאנג, א שלאנג מיינט די שלאנג פון די רבנן, סאו אפשר האט האט ער געטון א עבירה וואס ער האט באקומען אזוי ווי א שלאנג פון א ביס פון די רבנן, דלית ליה אסותא וואס דאס האט נישט קיין קיין רפואה. במילא ווען א עכטע שלאנג בייסט א מענטש קען מען נוצן די רפואה, אבער אויב אבער איז די שלאנג פון פורץ גדר שכנו נחש, יענע שלאנג האט נישט קיין רפואה, במילא וועגן דעם האט דער אייבערשטער געמאכט אז מען האט נישט געקענט טרעפן די חמור, ווייל דאס איז פורץ גדר ישכנו נחש. יא, איך האב געזאגט אז איך האב געזען א תשובה אין די טשעבינער רב, ער רעדט דארטן לגבי די שאלה, דו ווייסט אין שולחן ערוך שטייט מ'דארף ווארטן פינף מיט זיבן פאר מען הייבט אן שבעה נקיים, יעצט די פוסקים קלערן אריין, טאמער למשל א פרוי איז געזעצן שבעה, במילא האט מען עניוועי נישט געקענט זיין צוזאמען, צו מ'קען עס רעכענען פאר די פינף טעג. סאו ער דרייט אהער ער דרייט אהין, די גאנצע תשובה, צום סוף פירט ער אויס מיט די תשובה, אבער די רמ"א זאגט אז טאמער איינער פאלגט נישט די פורץ גדר ישכנו נחש, כ'האב מורא פאר די שלאנג פון די רמ"א. ס'איז די רמ"א זאגט פורץ גדר ישכנו נחש, ממילא האט ער. ווייל ווי מ'זאגט נישט געקענט אדורך טון די הלכה זאגט ער ווייל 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 די די שלאנג פון די רמ"א שטייט אים אין וועג. ס'איז זייער אינטערעסאנט ווי סאו דאס זאגט די גמרא דא אז די אז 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 די רבנן זאגן עפעס איז א שלאנג. אמר ליה האט אמר ליה האבן די רבנן געפרעגט פאר אביי זאגט ער האבן זיי געענטפערט פאר אביי אין יא אין רבי ס'אמת. די מעשה איז געווען אז ער האט ער האט עובר געווען עפעס אויף א דרבנן זאגט די גמרא כי נח נפשיה דרב. ווען רב איז נפטר געווארן גזר רבי יצחק בר ביסנא דליכא דלמטי אסא וגימדא לבי הילולא בטבלא, ס'איז געווען אזא מנהג ווען מ'פלעגט נעמען חתן און כלה פלעגט מען זיי נעמען צו די חופה פלעגט מען נעמען הדסים און אויך האט מען פלעגט נעמען שטעקעלעך פון פון דקלים פון טייטל ביימער, ס'איז אזוי ווי מ'זאגט אזוי ווי אזוי ווי די טייטל ביימער ס'וואקסן די זעלבע זאך איז די הדסים, יא בקיצור אזוי ווי. ס'שטיקלעך פון די טייטל ביימער, אקעי, ווי זאגן די לולב, ס'איז געשמאקער, די לולב מיט די הדסים, בקיצור, און מ'האט עס גענומען מיט מיוזיק, סאו ס'איז געווען א טבלא, א טבלא מיינט א פויק, איז געגאנגען אין די פראנט מיט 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 ווי זאגן לולבים צו וואס ס'איז, לולבים מיט הדסים, אזוי איז מען געגאנגען צו די חופה. האט ער געזאגט אז נאך די פטירה פון רב זאל זיין די ערשטע יאר זאל מען נישט גיין מיט קיין טבלא, מען זאל גיין ווייטער מיט די הדסים מיט די מיט די לולבים מיט די דקל ביימער, אבער נישט צו גיין. נישט צו גיין מיט די פויק. און ואזיל איהו אמטי אסא וגימדא לבי הילולא בטבלא. ער איז געווען א שווערע מענטש און ער האט געזאגט קיינער זאל מיך נישט זאגן וואס צו טון, האט ער יא געפירט זיין קינד אונטערן חופה מיט די מיט די טבלא, יא מיט די פויק. זאגט די גמרא טרקיה חיויא ומית, וועגן דעם. שטייט ופורץ גדר שכנו נחש, דער נחש, וואס טייטש דער נחש וואס האט אים געביסן צוליב די קללה פון די רבנן, העלפט נישט קיין רפואה. זאגט די גמרא האי מאן דכרכיה חיויא, טאמער איינער איז ארויפגעגאנגען א שלאנג אויף אים, א שלאנג האט זיך ארומגערינגלט, ווייסט די שלאנג ווען ער רינגלט זיך ארום דעם מענטש און ער ווערט טייטער און טייטער און טייטער און אזוי דערשטיקט ער דעם מענטש, די די אפילו ער גייט נישט ביי די האלז. די ער ווערט געטשאוקט, אזוי ער ווערט געטשאוקט ווייל די, שוין זאגט די גמרא, ער קען נישט אטעמען, יא דאס איז, סא למעשה וואס זאל ער טון, האי מאן דכרכיה חיויא, זאגט די לינחות למיא זאל אראפגיין אין די וואסער, א שלאנג קען נישט שווימען, ממילא זאל ער טון איז זאל אריינגיין אין וואסער אריין, וליסחוב דיקולא ארישיה, נאכדעם זאל ער ארויפלייגן אויף די קאפ פון די שלאנג זאל ער ארויפלייגן א בעסקעט, ולהדקיה מיניה, אזוי די די שלאנג זעט א בעסקעט גייט ער צוביסלעך אריין אין די בעסקעט, און וכי סליק עילויה, איינמאל די שלאנג איז שוין אריין אינגאנצן אין די בעסקעט, לישדי למיא ווארף אריין די בעסקעט אין די וואסער, און וליסלק וליתי, ער זאל מאכן פליטה שנעל אוועקלויפן, אזוי די שלאנג, טאמער ער וועט זיך יא קענען ארויסשווימען אבער וועט נעמען לאנג, ער וועט זיך נישט קענען עצה געבן צו שנעל, און אזוי זעט אויס ווען דו לייגסט ארויף א בעסקעט אויף די שלאנג, די שלאנג קען באשטיין אריינצוגיין אין די בעסקעט, פארוואס ווייס איך נישט פונקטליך, אבער זעט אויס דאס איז די מציאות, ממילא זאגט די גמרא, טאמער ער וואלט עס געטון, נעמען א בעסקעט נישט אין די וואסער, און ער לייגט אים אראפ דארטן, וועט די שלאנג אים נאכלויפן, די שלאנג וועט וועט וויסן ער האט געטון די עצה, וועט ער אים צוריק לויפן, ער לייגט עס אריין אין די וואסער, ממילא וועט ער נישט קענען זיך עצה געבן מיט אים. האי מאן דמקנא ביה חיויא, טאמער אויב די שלאנג איז אויפגערעגט אויף אים, און ער לויפט אים נאך. יעצט א שלאנג, ס'איז אינטערעסאנטע זאך די גמרא דא, די גמרא זאגט ווען א מענטש טרעט אויף די פלאר, איז דא א געוויסע שמעק, ס'לאזט איבער א שמעק, יעדע מענטש ווען ער טרעט אויף די פלאר, איך ווייס נישט צו מיט שיך צו אן שיך, אבער אבער ווען איינער טרעט אויף די פלאר, יעדע מענטש האט א שמעק, און די שלאנג האט א כח צו שמעקן די שמעק פון יענע מענטש, אז אויב ער איז אויפגערעגט אויף א מענטש און ער וויל וויסן ווי יענע מענטש איז, שמעקט ער די פיס טריט און ער קומט אן ביז יענע מענטש. זאגט די גמרא אז אי כחבריה בהדיה, אויב ער האט א חבר וואס ער גייט מיט אים, לירכביה ארבע גרמידי, זאל ער זאל ער בעטן די חבר זאל אים נעמען אויפן אקסל פיר גרמידי, גרמידי לאמיר זאגן איז פיר א געוויסע א געוויסע סכום, צוואנציג פיס וויפיל ס'איז, גרמידי איז א געוויסע סכום פון אמות, ס'איז פיר אמות צו אכט אמות, איז איז לאמיר זאגן אז לאמיר זאגן ס'איז הא? פיר אמות יא, גרמידי איז פיר אמות ממילא זאגט ער אז ארבעה גרמידי מיינט. ניין ניין, גרמידי איז א אמה, פיר אמות, סאו ס'איז אכט פיס. זאל ער בעטן די חבר זאל אים נעמען אויף די פלייצע אכט פיס, זאל נישט טרעטן אויף די פלאר, אזוי אכט פיס האט ער נישט אנגעטרעטן וועט די שלאנג שוין נישט שמעקן ווייל איז די שמעק פארלוירן. ואי לא ער האט נישט קיין חבר, לישבור ניגרא זאל ער אריבער שפרינגען א וואסער, ממילא א וואסער, האבן פריער געזאגט א שלאנג קען נישט שווימען אין וואסער, ממילא זאל ער אריבער שפרינגען די וואסער, האט ער פארלוירן די פיס טריט. ואי לא ליעבור נהרא זאל אריין גיין אין א טייך. און אפילו ווען ער וואקט אין די טייך, וויבאלד אבער א שלאנג קען נישט גוט שווימען, וועט ער נישט קענען גוט שמעקן די שמעק וואס פון אונטער די וואסער. ובליליא, און ביינאכט לותביה לפוריא, ביינאכט ווען ער גייט שלאפן, זאל ער לייגן זיין בעט ארבעה חביתי, אויף פיר חביות פון וואסער, און וניגנא, דאס טייטש אזוי, אז ער לייגט פיר פעסער, וועט ער נישט קענען שמעקן, יא, ער קען נאך שמעקן ארום און ארום די בעט, אבער ווען ער לייגט דארטן פיר פעסער קען ער נישט, קען ער נישט שמעקן, און אויך וועט ער נישט קענען ארויפקריכן אויף די פיסלעך פון די בעט ווייל דארט איז דא וואסער, וואסער איז ביי אים א שווערע מעשה. וניגנא בי כוכבי זאל גיין שלאפן אונטער די שטערנס, ער מיינט זאל נישט גיין שלאפן אין א הויז וואו ס'איז דא א דאך, ווייל די שלאנג, איז זיי זענען זייער קלוגע חברה די שלאנג, יא אזוי שטייט אין פסוק, והנחש היארם מכל החיות האדמה, זיי זענען זייער קלוג. סאו ער אז ער וועט אריינגיין אין א הויז און שלאפן אויף א דאך וועט ער אריינגיין וועט ער ארויפקריכן אויפן דאך און טרעפן א פלאץ ווי ער קען אראפדזשאמפען אויפן מענטש ממילא זאל ער גיין שלאפן אונטער די הימל ווי ס'איז נישטא קיין דאך ארויפצודזשאמפן אויף אים. ווי ווייסט מען צו די נחש האט איינעם געליינט אנהויב? ער פילט ער פילט אז די. מ'רעדט אז ער האט שוין געטאטשט א נחש, ניין? ער האט געהאט א פייט מיט א נחש און ער אנטלויפט. און ער ווייסט אז די ער ווייסט אז די נחש לויפט אים נאך. די זאגט די גמרא וליתי ארבעה שונרי זאל ער נעמען זיבן קעץ, קעץ עסן אויף שלענג, קעץ האבן נישט מורא פון שלענג ווייל א א ביס פון א שלאנג שאדט נישט פאר א קאץ, במילא די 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 דער קאץ איז שטערקער ווי די שלאנג, זאל ער נעמען פיר קעץ, וליאסרינהו בארבעה כרעי דפוריא און זאל עס צובינדען, זאל צובינדען פיר קעץ, שטעלט זיך פאר א מענטש שלאפט אונטער די הימל, פיר קעץ צוגעבינדן ארום זיין בעט, יא, וליתי שיחפי ולישדי התם, נאכדעם זאל ער נעמען. שפענדעלעך און עס לייגן לעבן זיין בעט, דכי שמע קלא אכלי ליה. יעצט ער, די מעשה איז די די שלענג זענען זייער קלוג, טאמער זאלן זיי זעהן קעץ וועלן זיי גיין אזוי שטאט אז די קעץ זאלן נישט הערן, די קעץ זאלן איינשלאפן, וועלן זיי קומען צו גיין, ממילא זאל ער מאכן שפענדעלעך, אז טאמער ער וועט מאכן נויז, ווען די שלאנג וועט קומען וועט די קומען נויז פון די שפענדעלעך, אזוי וועט די קאץ זיך אויפוועקן, די קאץ וועט גיין אויפעסן די שלאנג. האי מאן דרהיט אבתריה. טאמער דו זעסט א שלאנג לויפט דיך נאך, לירהוט בי חלתא, זאל ער לויפן צווישן זאמד. און א שלאנג קען נאר לויפן אין א פלאץ ווי עס איז דא הארטע זאמד, אויב עס איז דא ווייכע זאמד, סענדבאג זאמד, אזעלכע, ער קען נישט לויפן דארט, ממילא זאל ער גיין לויפן אין די פלאץ ווי עס איז דא אזא סארט זאמד, ממילא די שלאנג וועט נישט קענען צו שנעל נאכלויפן וועט ער אים פארלירן. זאגט די גמרא, האי איתתא דחזיא חיויא. דאס ווייסט מען דאך אז ווען די והיה הנחש הערום מכל חית השדה אשר על פני האדמה, יא אזוי שטייט אין פרשת בראשית, שטייט אין חזל אז וואס איז געווען די מעשה מיט די שלאנג, פארוואס האט אזוי שטארק די שלאנג געוואלט עסן אז חווה זאל עסן די עץ הדעת, וואס איז אים אזוי אנגעגאנגען, ווייל ער האט געגליסט צו חווה, ס'טייטש אזוי, דער אייבערשטער האט אריינגעלייגט א תאווה אין א שלאנג זאל האבן צו א פרוי. א שלאנג, די ערשטע שלאנג האט געהאט פיס און הענט, די וועג ווי אזוי זיי זענען געגאנגען, זענען געגאנגען אזוי ווי א מענטש, זענען זענען געווען שטייעדיגע, זענען געווען א שטייעדיגע בעל חי, און ער האט געזען די שיינקייט פון חווה און ער האט זיך פארגליסט צו האבן חווה פאר א ווייב, און האט ער געוואלט מאכן זיכער אז אדם גייט שטארבן, אזוי וועט ער קענען חתונה האבן און אזוי וועט ער קענען האבן, סאו די תאווה וואס א שלאנג האט צו א פרוי, איז געבליבן. דאס איז נעטשער. די אייבערשטער האט אריינגעלייגט די נעטשער אין א שלאנג וויל וואוינען מיט א פרוי. זאגט די גמרא, טאמער איז דא א פרוי, דחזיא חיויא איז געזען, זי זעט א שלאנג, און זי זעט ווי די שלאנג ווייסט אזוי ווי וויל האבן מיט איר א קאנווערסעישאן, ווייסט אזוי ווי קוקט אויף איר און ווייסט און אבער ולא ידעה יהיב דעתה עילויה או לא, ווייסט נישט זיכער צו די שלאנג האט באקומען א תאווה צו איר צו נישט. זאגט די גמרא, אי לא יהיב דעתה עילויה, וואס זאל זי טון? תשלח מאנה זאל אויסטון אירע קליידער. ונישדי קמיה ווארפן פאר די שלאנג, אי מכרך בהו, אויב די שלאנג קוילערט זיך ארום די קליידער, איז דעמאלטס דעתה עילויה, זאלסטו וויסן אז די שלאנג וויל וואוינען מיט איר, און ממילא זאל זי עפעס טון א עצה, ווייסט מאכן פליטה אוועקלויפן פון דארט, ואי לא, און טאמער נישט, לא יהיב דעתה עילויה, אויב די שלאנג קוילערט זיך נישט ארום די קליידער מיינט אז ער איז נישט אינטערעסירט בכלל אין איר, און ער דארף נישט מורא האבן פון די שלאנג. זאגט די גמרא מאי תקנתיה, וואס זאל ער טון די עצה טאמער מען זעט אז די שלאנג איז יא אינטערעסירט, זאגט די גמרא תשמש קמיה, זאל זי זאל זי וואוינען מיט איר מאן פאר די שלאנג, אזוי די שלאנג זען אז זי וואוינט מיט איר מאן וועט וועט זיך די שלאנג פארמיאוסן, הא? איכא דאמרי, כל שכן דתקיף ליה יצריה, די שלאנג וועט זען ווי מען וואוינט וועט ער אויך וועלן וואוינען, ס'וועט נישט ארבעטן. אלא תשקול ממזיה ומטופיה, זאל נעמען פון איר נעגל און פון איר האר, ותשדי ביה און עס ווארפן אויף די שלאנג, ותימא זאל זאגן דישתנא אנא, כ'האב די וסת. שטייט אז ס'איז א סגולה, ס'איז נישט באופן סגולי העלפט עס, מ'זאגט פאר די שלאנג אז כ'האב א וסת, יא, זאגט די גמרא וועט עס ארבעטן. יא, מ'זאגט דאך די מעשה פון רבי שייעלע קערעסטירער מיט די מיט די מיט די מייז, בקיצור רבי שייעלע איינער האט געזאגט אז ס'דא א באנטש מייז, האט ער געזאגט גיי זאג פאר די מייז אז רבי שייע בר' משה האט געהייסן אז זיי זאלן אוועק גיין. שוין, וואס זאל איך רעדן צו די מייז? יא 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 גיי זאג די מייז. שוין, איז געגאנגען געזאגט פאר די מייז, און די מייז איז געגאנגען ממש מחנות פון מייז זענען ארויסגעלאפן פון די פון אונטער די הויז, איז. סאו עפעס זעהט אויס מ'קען רעדן צו זיי, סאו זאג פאר די שלאנג איך בין א אז דישתנא אנא, שוין. זאגט די גמרא האי איתתא דעייל בה חיויא, א מעשה שהיה זאגט די גמרא א שלאנג האט זיך פארליבט אויף א פרוי און זי איז ממש אריינגעגאנגען באותו מקום, זאגט די גמרא וואס זאל א פרוי טוהן, אין יענע פלאץ האט זי א שלאנג, זאגט די גמרא ליפסיה זאל זי צושפרייטן אירע פיס איינער פונעם צווייטן, ולותביה אתרתי חביתי זאל זיך ארויפזעצן אויף צוויי פעסער, און וליתי בישרא שמינא זאל נעמען פעטע פלייש ולישדיה אגורמי זאל עס לייגן אויף קוילען, און וליתי אגנא דטיכלא זאל נעמען א סל אנגעפילט מיט בעריס וחמרא ריחתנא און וויין וואס האט זייער א גוטע ריח, ולותביה התם עס לייגן דארטן ולתקינהו בהדי הדדי זאל אויסמישן די בעריס צוזאמען מיט די וויין, און די מעשה איז ס'קומט שמעקעדיגע פלייש מיט בעריס מיט וויין די אלע שמעקעדיגע זאכן, א שלאנג האט ליב א גוטע שמעק, און ולינקוט צבתא בידה, נאכדעם ווען די שלאנג גייט ארויסשטעקן די קאפ, זאל ער האבן א צווענגל גרייט, און דכי מרח ריחא נפיק ואתי, די שלאנג וועט וועלן ארויסקומען, און דעמאלס זאל ער אנכאפן די שלאנג מיט די צווענגל, ולישקליה, זאל נעמען די שלאנג וליקלייה בנורא, עס פארברענען אין פייער, ווייל דאי לא טאמער עס נישט פארברענען אין פייער, אז א שלאנג האט שוין געטון אזא זאך אריינגעגאנגען אין א פרוי, וועט ער עס טון נאכאמאל, ממילא מען מוז פטור ווערן פון די שלאנג, איז הדר עליה וועט ער צוריק קומען. זאגט די גמרא, שטייט וועגן דעם האט דער אייבערשטער אפגעשניטן די הענט און די פיס פון די שלאנג, כדי די שלענג זאלן נישט זאלן נישט וואוינען מיט די פרויען. זאגט די גמרא, כל האוכלין אוכל אדם לרפואה, וכל המשקין שותה אדם רפואה, כל האוכלין לשביעה מאי, לשביעה טחול לשיניים. טחול איז א איז א סארט וועדזשטעבל, זאגט די גמרא פאר די פאר די ציין איז עס גוט, אבער פאר די בני מעיים, די גמרא זאגט פאר די בויך איז עס נישט גוט, אויף דעם זאגט ער אז ווען איינער עסט עס, זאגט די גמרא מעג ער עס עסן, די די דאס טייטש ער וויל ארויסברענגען אז כאטשיג למעשה מענטשן עסן עס פאר די ציין, זאגט די גמרא אבער מעג עס עסן אין שבת, ווייל טחול איז א מאכל. וואס מען וואס מען עסט וואס מען עסט עניוועי, טחול איז נישט א וועדזשטעבל, ס'איז א חלק פון די בהמה וואס איז טחול, די מילץ. וכרשינין לבני מעיים, כרשינין, כרשינין איז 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 לינק, יא דאס איז א סארט צוויבל, איז כרשינין זאגט ער מעג מען עסן פאר די בויך איז עס געזונט, פאר די ציין זאגט די גמרא שאדט עס. זאגט די גמרא טאמער איינער וויל עס עסן ווייל ער האט בויך וויי און ער וויל עס עסן, זאגט די גמרא מעג ער עס עסן שבת, פארוואס? ווייל ווייל אפילו ער טוט עס פאר בויך וויי, וויבאלד אבער עס איז א נארמאלע עסן וואס מענטשן עסן מעג מען. כל המשקין כל כל המשקין לאתויי מאי, זאגט די גמרא לאתויי מאי צו וואס וויל די גמרא זאגן אז וויל לאתויי, פארוואס וויל די גמרא דאס זאגן אז ער וויל דאס מרבה זיין? וואס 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 איז דאס אנדערש פון אנדערע עסן? די חידוש איז ווייל די צוויי זאכן וואס די גמרא האט יעצט אויסגערעכנט איז שווער פאר איין זאך און גוט פאר איין זאך, למשל די צוויבל, פאר די ציין איז עס זייער נישט גוט, טאמער איינער האט ציין וויי ער עסט עס ווערט עס ערגער, אבער פאר די בויך איז עס גוט. ווען ער עסט עס יא ווייל ער האט בויך וויי איז בולט אז ער עסט עס פאר א רפואה, ווייל אויב אויב ער האט ווען נישט קיין בויך וויי עסט ער עס נישט ווייל ס'וואלט געשאדט פאר די ציין. אדער טחול, יא ער עסט טחול פון א בהמה, פארוואס ווייל ער האט ציין וויי. אבער די בויך די ס'טוט מאכן בויך וויי. וועלכע מענטש וואלט געגעסן א זאך וואס ער קען האבן בויך וויי? סאו ממילא לכאורה איז דאך בולט אז ווען ער טוט עס טוט ער עס ווייל ער וויל זיך היילען, ווייל ער האט ציין וויי. לאזט אים הערן מיט דעם אלעמען מעג מען, וויבאלד ס'איז א זאך וואס מ'עסט מעג מען. זאגט ער כל המשקין לאתויי מאי, כל המשקין מעג א מענטש עסן לרפואה, לאתויי מאי צלפין בחומץ, א מענטש מעג טרינקען וואסער פון א פון א פון די צלפים, צלף, פון די צלף בוים וואס האבן געלערנט אין מסכת ברכות האט זעקס סארטן פרוכט, ס'דא די די בלעטל מיט די בלעטל, גמרא רעכנט אויס דארטן ס'האט זעקס מיני עסן, זאגט די גמרא די די מי צלפין די וואסער פון פון די צלף, די פירות, מ'מישט אויס די צלף מיט וואסער, זאגט די גמרא כאטשיג. בעיקר וואס מענטשן טוען עס איז, ס'איז א ס'איז א בערי וואס מ'מישט אויס מיט וואסער, מענטשן טוען עס בעיקר צו רפואה, זאגט די גמרא וויבאלד ס'איז דאך דא מענטשן וואס זיי טרינקען עס טייטש רובא דרובא מענטשן טוען עס פאר א רפואה, אבער ס'איז דא מענטשן וואס זיי טרינקען עס זיי האבן ליב די טעיסט, זאגט די גמרא מעג מען עס מעג מען עס טרינקען. אמר רב הונא לרבא, מהו לשתות מי רגליים בשבת? זעט אויס ס'איז געווען א רפואה, טאמער איינער געהאט עפעס א מחלה אין בויך האט מען געטרינקען מי רגליים, כ'ווייס נישט ווי וועלכע רפואה, על כל פנים, און איז געווארן אויסגעהיילט, פרעגט די גמרא צו מ'מעג עס טרינקען אין שבת. אמר ליה האט רבא געענטפערט, ניין ניין ניין, צו ס'הייסט אז ס'איז בולט ס'איז א רפואה, א נארמאלער מענטש וואלט עס נישט געטרינקען. אמר ליה כל המשקין שותה, שטייט דאך אין די משנה כל המשקין שותה, ומי רגליים לא שתו אינשי, ער טענה'ט ס'איז נישט קיין ס'איז נישט קיין משקה, ער טענה'ט קענסט נישט רופן מי רגליים א משקה, די משנה שטייט כל המשקין, וויבאלד אז מענטשן טרינקען נישט קיין מי רגליים, איז גראדע דא וואס זיי לערנען מי רגליים, יא דאס שטייט דארטן הוה לו מי רגליים יפה לו, מ'זאגט ביי די קטורת, איז דארט דא א מחלוקת ראשונים, צו מי רגליים מיינט וואס א מענטש גייט ארויס אין טוילעט, צו מי רגליים מיינט ס'דא עפעס א געוויסע א געוויסע קוואל וואס ס'הייסט מי רגליים, און וויבאלד מ'רופט עס מי רגליים פאסט עס נישט אריינצוברענגען אין בית המקדש, דא לכאורה מיינט די גמרא ממש מי רגליים, מי רגליים האט אסאך עסיד און ס'קען אויסהיילן א געוויסע מחלה. פרעגט די גמרא, זאגסט אז מ'וועט נישט דארפן ווערן אויסגעהיילט ווייל מ'וועט שטארבן פאר מ'וועט עס טרינקען. שוין, זאגט די גמרא, זאגט די גמרא, אבער די מציאות איז אז מענטשן טרינקען נישט די מי רגליים ממילא הייסט עס נישט קיין משקה. זאגט די גמרא חוץ ממי דקלים. זאגט די גמרא, תנא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא חוץ ממי דקרים, וואסער וואס עס שטעכט. זאגט די גמרא, מאי דתנא מי דקרים? שהם דוקרים את המרה, די וואסער, זאגט די גמרא, שטעכט אדורך די מרה. זאגט די גמרא, וועגן דעם רופט מען עס מי דקרים. ומאן דאמר מי דקלים, שיוצאין מן שני דקלי, ס'איז דא עפעס ערגעץ א פלאץ ווי איז דא דארטן צוויי טייטל ביימער, און צווישן די צוויי טייטל ביימער איז דא א קוואל, פון יענע קוואל מען טרינקט די וואסער, היילט עס פאר א געוויסע א געוויסע מחלה היילט עס, און א געוויסע ס'איז א שארפע וואסער. זאגט די גמרא, מאי שנא מאי מי דקלים, אמר רבה בר עינא. זאגט די גמרא מאי וויאזוי וואס טרינקט מען עס? זאגט די גמרא תרתי תלתא איכא במערבא, ס'איז דא צוויי טייטל ביימער, תלאי מיינט טייטל ביימער, וואס איז דא אין ארץ ישראל, ונפקא עינא דמיא במינייהו, ס'קומט ארויס א קוואל צווישן זיי, טאמער כסא קמא איינער טרינקט די ערשטע כוס מרפא, מאכט עס אז א מענטש קען נישט גיין אין בית כסא א לאנגע צייט, סא די ערשטע כוס וואס מען טרינקט פון דעם איז אזא שארפע וואסער אז ס'מאכט אז די בויך זאל ווערן, די צואה וואס ער האט אינעווייניג ווערט אביסל ווייך. אידך די צווייטע כוס משלשל איז שוין גורם פאר שלשול, שוין גורם ער זאל גיין אין בית כסא, ואידך ער ווערט אזוי קלין, זיינע קישקעס זענען געווארן אזוי אויסגעקלינט, כי היכי דעייל הכי נפקא, וואס ער האט געגעסן, וואס איז אזוי איז עס אריין אזוי איז עס ארויס, ער טרינקט ער טרינקט וואסער, ס'וועט אפילו נישט האבן קיין קאלער, זאגט די גמרא אזוי קלין איז ער געווארן. אמר עולא לדידי שתי שיכרא דבבלאי, האט עולא געזאגט, דו ווייסט דאך עולא איז דאך געווען איינער וואס ער פלעגט גיין כסדר פון בבל צו ארץ ישראל, צו ארץ ישראל צו בבל, ער פלעגט גיין קיין ארץ ישראל הערן מימרות פון רבי יוחנן און זאגן פאר די און נאכזאגן פאר בני בבל, פאר די תלמידים פון רב און שמואל וואס זיי האבן געהערט פון רבי יוחנן, נאכדעם פלעג ער צוריק פארן קיין ארץ ישראל וואס ער האט געהערט פון רב און שמואל, דעם האט ער געהייסן עולא, עולא פלעגט כסדר זיין, האט עולא געזאגט, איך בין געגאנגען אמאל כ'האב געטרינקען ביר פון בבל, און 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 מעלה מיניה, עס העלפט אסאך מער ווי די די ביר פון בבל, דאס מאכט די דזשאב. זאגט די גמרא והוא דלא רגיל ביה ארבעין יומין, יא! ער איז געווען אין ארץ ישראל עילאה א לאנגע צייט, פערציג טעג איז ער שוין געווען אין ארץ ישראל, יעצט קומט ער אן, די ערשטע מאל טרינקט ער די ביר, די ביר ארבעט זייער גוט. טאמער אבער א מענטש איז צוגעוואוינט צו די ביר גייט עס שוין נישט ארבעטן. רב יוסף אמר, זיתום המצרי. זאגט ער, מאי דקרו מיינט זיתום המצרי, מצרי איז א לשון פון מיצר, ס'מאכט ענג. זאגט די גמרא, דאס אז מ'טרינקט מאכט עס מאכט עס בעסער. זאגט די גמרא, וואס איז פון וואס איז עס געמאכט? תילתא שערא, א דריטל מאכט מען פון barley, תילתא קורטומא פון כרכום, ס'איז א געוויסע ס'איז א געוויסע flour, ותילתא מילחא און א דריטל איז זאלץ. רב פפא אמר, תילתא חיטי, ווייץ, ותילתא קורטומא, ותילתא מילחא. זאגט די גמרא, וסימניך, עס וועלן געדענקען ווער ס'זאגט וואס, זאגט די גמרא סיתני, סיתני מיינט אז די סמך, די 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 רב יוסף האט געהאט א סמך און ער האט געזאגט שעורים, שעורים די סין איז אזוי ווי א סמך, ממילא וועסטו געדענקען אז רב יוסף איז דער וואס האט וואס האט געזאגט וואס האט געזאגט שעורים נישט חיטים. ושתי ליה בין דפחא לעצירתא און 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 ער טרינקט עס צווישן פסח און שבועות, דקמט מרפי ליה, טאמער איינער קען נישט גיין אין בית כסא מאכט עס זאל ווערן ווייך, און דרפי טאמער א מענטש האט צו א ווייכע מאגן, צו א לויזע מאגן, און ער גייט כסדר און ער וויל ער זאל נישט דערגיין אזויפיל אין בית כסא, קמט ליה מאכט עס עס זאל ווערן אביסל הארטער. זאגט ער וכוס עיקרין, מאי כוס עיקרין? אמר רבי יוחנן, פון וואס מאכט מען דאס? נאך כוס עיקרין מיינט אז א פרוי מאכט אז זאל אויפהערן צו רינען בלוט. זאגט די גמרא, פון וואס פון וואס מאכט מען דאס? זאגט די גמרא, ליתי משקל זוזי קמא אלכסנדרי, מען זאל נעמען די משקל, די וואג פון א זוז, פון די שרף אילנות, פון די וואס ס'קומט ארויס, די שרף אילנות מיינט די שאפקע וואס קומט ארויס פון די syrup וואס קומט ארויס פון די ביימער פון אלכסנדריה פון מצרים, זאל ער נעמען די וואג פון וויפיל א זוז איז, לאמיר זאגן ס'איז א אונס, לאמיר זאגן זאל נעמען א אונס פון די, ומשקל זוזי, נאכדעם זאל ער נעמען א משקל פון א זוז פון די פון די גראז וואס ס'הייסט גויא גילי, ס'דא א גראז ס'הייסט גויא גילי, ס'איז אזא שטרוי, זאגט די גמרא זאל ער נעמען אויך די די וואג, לאמיר זאגן נאך א אונס פון דעם, ומשקל זוזי כרכומא, נאכדעם זאל ער נעמען די משקל זוזי כרכומא איז א סארט flower רישקע וואס ס'וואקסט אין די אין די גארטן, און ולשחוקינהו בהדי הדדי זאל עס צורייבן צוזאמען, זאגט די גמרא לזבה טאמער א פרוי האלט אין איין רינען בלוט און ס'סטאפט נישט די period, זאגט די גמרא, תלתא בחמרא, זאל זי אויסמישן, זאגט די גמרא, זאל זי עס אויסמישן די דריי מינים וואס זי האט פריער געזאגט מיט וויין, און ולא מיעקרא, זי גייט נישט ווערן קיין עקר, די וויין, ס'האט אזא שטארקע כח די די רפואה, אז ס'קען מאכן אמאל א פרוי אז אז איר ovaries זאל ווערן זאל ווערן ממילא זי וועט פארלירן אלע אירע אייער, זאגט די גמרא, טאמער זי טרינקט עס מיט וויין, זאגט די גמרא, גייט זי נישט ווערן א עקר, אבער ירקונא, טאמער א פרוי האט געלזיכט, און די און דאס קען העלפן אז עס זאל אוועק גיין די געלזיכט, דארף זי טרינקען די פריערדיגע דריי זאכן, תרין, צוויי, צוויי פון די מינים, יא, בשיכרא מיט מיט ביר, וואס טייטש צוויי פון די דריי וואס ער האט פריער געזאגט, דארף ער וועלכע ער וויל, יא, צו ער קען אויסלאזן איינס, יא, האט פריער געזאגט דריי מינים, צו ער קען נעמען צוויי פון די פריערדיגע זאל עס אויסמישן מיט ביר, ומיעקרא אבער זי גייט ווערן א עקר. זי גייט טאקע, אמאליגע צייטן איז געלזיכט געווען פיקוח נפש, ממילא אז זי קען א עצה זיך געבן זאל פארלירן די געלזיכט, אבער למעשה זי גייט נישט האבן מער קיין קינדער. זאגט די גמרא לזבה, טאמער טאמער גייט די גמרא צוריק, לזבה תלתא בחמרא ולא מיעקרא, מען ווערט נישט קיין עקר, ואי לא, זאגט די גמרא טאמער האט נישט דעם מין וואס האט פריער געזאגט, ליתי זאל זי נעמען תלתא קפיזי, דריי קפיזי איז א איז א כלי וואס מען פיט אין דעם אריין דריי לוג. זאל ער נעמען דריי קפיזי, דריי כלים, וואס יעדע כלי, א קפיזא איז די מאס פון דריי לוג. זאגט די גמרא שמכי פרסאי, זאל ער נעמען צוויבל, וואס איז פרסי'דיגע צוויבל, וואס ס'וואקסט אין איראן, ונישלוק בחמרא, און ער זאל עס קאכן מיט וויין, ונשקיה זאל עס טרינקען, בקיצור מען טרינקט די צוויבל פון פרסי, פון איראן, מיט וויין, דאס העלפט אז מען זאל נישט האבן די וסת, ונימא ליה אבער מען דארף זאגן אבער א לחש, קומי מזוביך, מען דארף זאגן פאר די פרוי זאל אויפהערן מיט איר זיבה, ואי לא טאמער זי האט נישט דאס, ליתיב אפרשת דרכים, זאל מען מאכן זיכער אז די פרוי זאל זיך אראפזעצן ביי די פלאץ פון די וועגן, ולינקה כסא דחמרא בידה, מען זאל איר געבן א כוס פון וויין אין איר הענט, ווייס וויין איז רויטע וויין אזוי ווי די בלוט וואס רינט פון א פרוי, און וליתי איניש מאחוריה, זאל קומען א מענטש פון איר back, וליבעתה זאל איר דערשרעקען. דאס טייטש מען זאגט פאר די פרוי מען וויל איר געבן א כוס וויין צו טרינקען, און דערווייל קומט איינער פון די back און מאכט בו און זי דערשרעקט זיך, און דאס וועט מאכן אז די בלוט זאל סטאפן. ולימא ליה, קומי מזוביך. יא, ס'איז דא אין די גמרא דא זייער אינטערעסאנטע זאכן, און ס'דא זעט אויס אזוי ווי הוקוס פוקוס מעשות, יא, אבער ס'דא געוויסע זאכן וואס חזל האבן געוואוסט אז ס'שטאמט פון א הייליגע פלאץ. ס'דא געוויסע זאכן וואס די גמרא זאגט אז מ'טאר עס נישט טון, יא, ס'גייט אריין אין די גדר פון דרכי האמורי. איז דא געוויסע זאכן וואס חזל האבן געוואוסט אז דאס קומט נישט פון א, ס'קומט פון א פלאץ וואס מ'מעג עס טון. נאך היינטיגע צייטן שטייט אין די ספרים מ'זאל גארנישט טון, ווייל אונז ווייסן נישט פונקטליך וואס צו טון, מילא מ'זאל נישט טון די אלע לחשים. איי פארוואס לערנט מען די גמרא? ווייל ס'איז אין די גמרא האט עס א הייליגקייט ממילא זאגט מען עס, אבער די, סאו מ'לערנט עס נישט אויף למעשה, אבער זיי האבן געוואוסט אז די זאכן קומט פון א הייליגע מקור, ואי לא, זאגט די גמרא טאמער מ'האט נישט די עצה, ליתי ביני דכמונא, מ'זאל נעמען א א פולע האנטפול פון כמון, וביני דמריקא, און א פולע האנטפול פון כרכום, דאס איז א געוויסע פלאוער, וביני דשרבילא, און א פולע האנטפול פון תלתן, ונשלוק בחמרא זאל עס אפקאכן מיט וויין, ונשקיה זאל עס טרינקען, ולימא לה, מען זאל זאגן פאר די פרוי קום מזובך, סטאפ מיט זיין רינה, ואי לא, ליתי שיתין שיערי דדייני, מען זאל נעמען זעכציג שטאפלען פון חביות, ולשפיה מען זאל רייבן מיט איר, וואס טייטש מען זאל נעמען 60 שטאפלען פון חביות מען זאל אריינלייגן אין וואסער, און דאס זאל מען רייבן אויף די פרוי, און ולימא לה מען זאל זאגן פאר די פרוי קום מזובך, ואי לא, ליתי פשתונא, מען זאל נעמען א גראז וואס ציט זיך אזוי אויף דער ערד, די גראז הייסט פשתונא ווייל ס'ציט זיך, ס'וואקסט נישט אין די הייעך, ס'ציט זיך אזוי אויף די פלאר, ולשלוק בחמרא דאס קאכן מיט וויין, ולשפיה מען זאל עס אנשמירן אויף איר, ונימא לה קום מזובך, ואי לא טאמער האט עס נישט, ליתי זאל מען נעמען א גראז וואס הייסט חרנוגא, די הינגא רמותא וואס ס'וואקסט צו וואס ס'וואקסט צו די ביי די דערנער. און ס'הייסט רומים, ס'זעט אויס אין רוים איז דא דער גראז זייער שטארק, וליקליה מ'זאל עס פארברענען אין פייער, וליזויה בשחקי דכיתנא בקיטא, מ'זאל עס אריינלייגן אין פארפוילטע קליידער פון די פון די לינענע קליידער אין די זומער, ובשחקי דמי גופנא בסיפסתא, אין די ווינטער זאל מען עס אריינלייגן אין קליידער וואס איז געמאכט פון קאטן, ואי לא, טאמער האט עס נישט, ליכרכו שבע בירות זאל מען גראבן זיבן גריבער, וליקלו בהו שיבסי ילדי דערלה, מ'זאל פארברענען אין די זיבן גריבער יונגע ביימער פון ערלה, מ'זאל נעמען א בוימעלע א קליינע צווייגעלע וואס די צווייגעלע איז ערלה א ערלה בוים, און דאס זאל מען פארברענען און עס אריינלייגן אין די גריבער, ולינטקו כסא דחמרא בידה, מ'זאל אנכאפן א כוס פון וויין אין איר הענט, ולוקמה מהא ולא זהא, זאל זיך אראפזעצן אויף איין בור און גיין צו א צווייטע בור, און ולוקמה מהא ולא זהא, בקיצור זי זאל טשעינדזשען פאזישאנס, גיין יעדע מינוט אין א צווייטע בור, וכל חדא וחדא אויף יעדע בור, לימא לה זאל מען זאגן פאר די פרוי קומי מזובך, ואי לא, טאמער טאמער האט נישט די עצה, ליזיל סמידא זאל מען נעמען זאל מען נעמען קמח פון סולת, וליסכך בין פלגא לתתאה, זאל אנשמירן מיט סולת האלב פון איר גוף, גוף און אראפ, און ולימא לה קומי מזובך, ואי לא, ליתי ביעתא דנמוסי, מען זאל נעמען א איי פון א בת היענה, וליקליה מען זאל עס פארברענען, וליזויה בשחקי דכיתנא בקיטא, מען זאל אריינלייגן פארפוילטע קליידער פון כלי פשתן, יא פון לינען אין די זומער, ובשחקי דמי גופנא פון קאטן בסיפסתא אין די ווינטער, ואי לא, און מען זאל זאגן קומי מזובך, אזוי ווי די גמרא האט פריער געזאגט, ואי לא, טאמער האט נישט דאס, ליפתח לה חביתא דחמרא לשמה, מען זאל עפענען א וויין, פאר אירס וועגן, וואס טייטש מען עפנט אויף א פלאש וויין ספעשל פאר די פרוי, און מען זאל זאגן אז זי זאל טרינקען כסדר פון די וויין, א פרוי טרינקט וויין, הערט זיך אויף צו רינען די בלוט. ואי לא, לינקוט שערתא דמשתכחא בכיפופא, מען זאל נעמען א שעורה א בארלי וואס עס טרעפט זיך בכיפופא דכיני חיורא, ביי א פרידה לבנה, ביי א ווייסע פרידה, יא, א פרידה איז געבוירן פון א סוס מיט א חמור. ביי א פרידה לבנה, א ווייסע פרידה, דארטן צווישן די צואה פון דאס, אויב דו טרעפסט א בארלי, יענע בארלי, זאגט די גמרא זאל מען נעמען. ואי נקטה חד יומא, טאמער זי כאפט אן די בארלי איין טאג, פסקי תרי יומי, וועט זיך צוויי טעג סטאפן די בלוט. ואי נקטה תרי יומי, טאמער זי כאפט אן די בארלי אין איר הענט צוויי טעג, אזוי ווי פסקי תלתא יומי, דריי טעג נישט רינען קיין בלוט. ואי נקטה תלתא יומי, טאמער ס'וועט זי אנכאפן די בארלי דריי טעג, פסקה לעולם, וועט מער נישט קיינמאל רינען קיין בלוט. לירקונא, פאר די מ, טאמער זי האט געלזיכט, זאל זי נעמען תרין בשיכרא, צוויי פון די מינים וואס האט פריער געזאגט מיט ביר, זאגט די גמרא ומיעקר, און דורך דעם זי נישט קענען געבוירן. ואי לא, טאמער מען קען נישט מאכן די רפואה, ליתי רישא דשיבוטא דמילחא, זאל נעמען די קאפ פון א פיש פון די וואס הייסט שיבוטא, און זאל עס נעמען מיט וואס א געזאלצענע, וואס טייטש וואס איז געזאלצן, ולישלוק בשיכרא, מען זאל עס קאכן מיט ביר, און ולישתי און מען זאל טרינקען פון דעם, און אזוי וועט אוועקגיין די געלזיכט. ואי לא, ליתי מנינא דקמצי, מען זאל נעמען ציר פון היישערעקן, ואי ליכא מנינא דקמצי, מען האט נישט קיין קיין ציר פון היישערעקן, ליתי מנינא דנקירי, זאל מען נעמען ציר פון קליינטשיגע פישלעך וואס הייסט פון עופות וואס הייסן נקירי, ולעיילא לבי באנא, מען זאל אריינגיין אין א מרחץ, ולישפיה, מען זאל זיך אנשמירן, זאל זיך אנשמירן איר גוף מיט די מיט די זאפט, ואי ליכא בי באנא, טאמער ס'איז נישט דא קיין מרחץ, זי דארף גיין אין א הייסע פלאץ, געווענליך א מרחץ איז הייס, טאמער זי האט עס נישט לוקמה בין תנורא לגידא, זאל זי גיין אין איר הויז צווישן די אויוון און די וואנט, יענע פלאץ איז א הייסע פלאץ, און דארט זאל זי זיך אנשמירן, און דאס וועט מאכן אז זי זאל סטאפן, זאל אוועק גיין די געלזיכט. אמר רבי יוחנן, רוצה שחממנו, טאמער איינער וויל אנהייצן די חולה זאל זיך זאל אוועק גיין די מחלה, דורך דעם וואס מען האט געלזיכט אז מען ווערט הייס, קען אוועק גיין די מחלה. זאגט די גמרא וואס זאל ער טון? יככנו בסדינים, מען זאל זיך ארומוויקלען מיט די מיט די סדין מיט מיט די ליילעך, און מען זאל ווערן גוט הייס, און דאס קען אמאל מאכן א רפואה אז זאל ארויסגיין די געלזיכט. רב אחא בר יוסף חש ביה, ער האט געהאט די געלזיכט, עבד ליה רב כהנא, האט רב כהנא דאס געטון, ואיתסי, און מען איז געווארן אויסגעהיילט. ווייס היינט איז דא א זעהסט מען לייגט טויבעלעך יא ס'איז דא עס ארבעט מען נעמט טויבעלעך מען לייגט עס ארויף אויף די ביי די ביי די פלאץ פון די די אונטערשטע חלק פון די דאס מען לייגט עס ארויף און צוביסלעך גייט אוועק די געלזיכט ביז די לעצטע ביז ס'שטארבט שוין נישט ווייסט מען אז ס'איז אוועק געגאנגען און דאס ארבעט נאר פאר א איד נישט פאר א גוי א מענטש האט מיר געזאגט ער איז ער איז געגאנגען ער האט געטרייט. ער האט געטרייט, געדענקסט ס'איז געווען א דאקטער לעווין? ס'איז געווען א דאקטער לעווין, עס געדענקסט? ער ער האט מיר געזאגט, ער האט מיר געזאגט, כ'האב ער זאגט מיר די רפואה, די רפואה פון די טויבעלעך, ס'שטייט נישט אין קיין איין מעדיקל בוק, און ער זאגט אבער ס'ארבעט, ער ווייסט אז ס'ארבעט, און.